Үлэ күүһэ. Муус устар 17 күнэ 1990 сыл. Сэрэдэ. Кэпсиэ, суох эн кэпсээ. Балаһаттан. Бастакы квартал тутар-монтажтыыр үлэҕэ былаанын толордубут. Барыта 256 тыһыынча солкуобайдаах үлэ ыытылынна, диэн иһитиннэрэр Якутгражданстрой холбоһук тутар өрөмүөннүүр учаастагын начальнига А. А. Николаев. Биригээдэлэрбитинэн Р.С. Петров салайар болуотунньуктара тэтимнээхтик иһэллэр. Учаастак көмө хаһаайыстыбатыгар атыыласпыт 15 бургунастара төрөөн, үлэһиттэр оҕолоругар кыра да буоллар үүт бэриллэр буолла. Көмө хаһаайыстыбаны сайыннарыыга Александра Винокурова, Евдоким Григорьев үлэлээн эрэллэр. Кинилэр хамнастара хайдаҕын туоһуласпыппытыгар, билигин А.Я. Винокурова 220, Е.П. Григорьев 180 солкуобай акылаакка үлэлииллэр. Онтон кэлин дуогабар быһыытынан төлөбүр олохтонуо, диэн билиҥҥи ырыынак усулуобуйатыгар үлэһит дьон олоҕун илгэтин, тыын сирин таарыйда. Сыах 37 үлэһиттээх, субуотунньукка муус устар сүүрбэ сүүрбэ биир күннэригэр тахсарга бэлэмнэнэбит. Сүрүннээн сайыҥҥы кэмҥэ бэлэмнэнии, ыраастаныы, саһаан тиэйии үлэлэригэр турунуохпут, диэн кэпсиир Якутмебель сыах начальнига И. И. Антонов. Сыах коллектива бастакы кварталга валовай бородууксуйаны оҥоруу уонна атыылааһын былааннарын лаппа аһара толорбутун Иван Иванович иһитиннэрдэ. Ол курдук, 270 тыһыынча солкуобайдаах валовай продукция оҥоһуллан, былаан 105%, 183 тыһыынча солкуобайдаах табаарынай бородууксуйа атыыланан былаан 115% толоруллубут. Нэһилиэнньэ саамай күүтэр, куруук наадыйар дьиэҕэ-уокка туттар тэриллэрин оҥорууга былаан 191% толоруллубут. Маны харчытынан көрдөххө, 115 тыһыынча солкуобайга тэҥнэһэр. Итиччэ суумаҕа дьыбаан орон оҥоһуллан нэһилиэнньэҕэ атыыланара ситиһилиннэ. Миэбэл оҥорооччулар биригээдэлэрин М.Е. Петров салайар. Муус устар тоҕус күнүгэр дьахталлар оройуоннааҕы советтарын президиумун бастакы пленума буолан ааста. Пленумҥа Саха СССР дьахталларын тохсус съеһин түмүктэрэ уонна соруктара диэн темаҕа дакылааты дьахталлар оройуоннааҕы советтарын председателэ Ааты Попова оҥордо. Дакылаат сүнньүнэн кэпсэтиигэ 11 киһи кытынна. Күн иккис аҥарыгар секцияларынан иһитиннэриилэр оҥоһуллуннулар. Муус устар уон күнүгэр пленум практическай чааһа Дьиикимдэҕэ буолла. Манна Мытаах дьахталларын советын үлэтин опытын кытта билистилэр. Ааспыт нэдиэлэҕэ норуот үөрэҕириитин оройуоннааҕы салаатын тэрийиитинэн Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Дьабыыл орто оскуолатын Төхтүр комплекс оскуолаларын делегация опыт атастаһа сырытта. Кэлэн баран Кировскай орто оскуолатын директора Н.Н. Кардашевскай Атамай орто уонна Октябрьскай ситэтэ суох орто оскуолалары педагогическай коллективтарыгар Төхтүр, Дьабыыл оскуолалара үөрэх иитии боппуруостарыгар тугу саҥаны киллэрбиттэрин сиһилии билиһиннэрдэ. Улам-улам ырыынакка киириинэн маҕаһыынтан аһы-үөлү атыылаһыы ыарыыр. Сыл саҥатыттан ыал үксэ көмө хаһаайыстыбаны тэриниигэ, кэҥэтиигэ дьулуһар. Бэрдьигэстээххэ Ыс-Ыр Константинов дьиэ кэргэнэ 15 хаастаах, үс сибиинньэлээх, 30 куруолуктаах, 25 кууруссалаах. Кинилэр кулун тутартан ыла райпоҕа 270 устуука куурусса сымыытын туттардылар. Нэһилиэнньэни аһынан-үөлүнэн хааччыйыыга болҕомтотун ууран Сиинэ сопхуос директорын Сиинэ сопхуос директор Н.Н. Алексеев Дьокуускайдааҕы көтөр фабрикатын кытта хардарыта дуогабардаспыта. Аҕыйах хонуктааҕыта Кинилэр Солоҕон нэһилиэгэр 1200 килограмм бастакы суортаах куурусса этин биир киилэтин биэс солкуобай 84 харчыга атыылаатылар. Ону таһынан бу совхоз райпоҕа биир массыына сымыыты таһааран Бэрдьигэстээх олохтоохторугар атыылыылларыгар анаан дэбиэринэс биэрдэ.